Dot dot na dot dot. Dot dot na lanyik ng piglet. Dot dot na piglet. Kakagat-kagat ba itong suso? Sige na. Dot dot na dot dot. Thank you. Ayaw, good. Your ears. Sige na. Sige na. Oh, yaman yan. Dot dot na. Dat na. Baba. Oo, baba. Ako. Sige na, yan na yaw na. May dabayat ko. Really want. Dot dot ane dot Dot. dot. Dot dot ane dot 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 dot. Ano nga? Dot dot na dot dot. Grace. Oh, chill. Grace. Nagbabas yun na. Grace. Dot Sige na. Malain. Kabati ka kon. Malain. Kaya anong paglain? Hindi na malasa. Hindi na malasa. Ay. Ngayon. Nga to. Ngayon kita. Up. Up. Again. Hindi ka dalawa yun. Okay. Ano? Grace. Kay ano? Grace. Dot dot na dot dot. Chill. Ada naman. Dot na. Okay, chill. Baba. Baba. Ang buti mo. Kinita ka na ni camera. Ano, crowd nagtutok? Yay. Crowd nagtutok. Yay. Dapat na smile. Go. Iwo, di na tokin tuod. Baile. Ngehe. Chika. Ako. Kapten na ni kapten. Oh, sige na. Hold you do hold. Ano na. Mouth. Dot na. Dot. Baba. Ngik. Baba. Sige na. Sige na, dodo na. Dodo. Ni, dodo. Sige na. Sige na. Dodo na. Dodo. No one. Dot. Dodo na. Sige na, dodo. Agi. Malugat ka. Dodo na gini. Ting. Ano? Oray na. Uyag ito. Pag kaniyan nito, Naina. Mihi. Bawal ito nilapin. Ikaw lang. Baby na naihito na ping-ping. Ha? Na pempe, mami ito agay! Picture ang ping-ping. Oh, palay-palaned eh. Kaya kung tayo malanihi. Tira na yan nakiwa mo ngayon. Ito kayo chan. Baby, oh, Sige, madot-dot na. Agi. Ngunit handa na nga bang maging magulang sila Dot. Nakita ko ng camera, nakita good. Dot. Eh.
Pasudlan. Ay. Tapon. Ay. Dot na dot. Ato na. No love seems Okay, fairer okay. than professing Okay. their love and support for each other. Sure ito hindi. It's okay na. Uling, ngaling, ling, ling. Sige. O, di po katakot nga din. Pwede na. No, I'm sorry. May times na yung mood ko, mood swings. Sana naiintindihan mo. And thank you for understanding and for being there for me. Aching! Aching! Uy, Let's smile. Yay. Ang madamdaming panayam ng startup sa mga magulang ni Jenny Mercado, abangan niyo po yan. At samantala, ito naman ang ilang pang chika inatake namin sa startup sa kapatid. Timo. Sabi ko. Oh. Aching! Wala na.